Ithemba, hello. Hello bafethu. Anithi ke hlala pha phansi. Yo, nazi lokho ezinzima. Yo, moyingcwele. Yo, zinzima nazi lokho. Kodwa siza kuzinxiba. Zinzima zinjalo. Ngoba indaba funeka sigqibe esi story. Ekuseni bantu bakaThixo molweni. Molweni bantu bakanika Ithemba. Nankya ubule Dr. Bule Mbokazi bethuna. Hey caba ndiyaguga ndivele ndiphathwe ngumbefu ngomzuzu. Phakamisa nje unyawo oluyi-1 qhanise kube kabini kube kathathu. Umbefu bephezulu fast. Molweni ke bantu bakanika Ithemba. Ndiyanamkela ekuseni bethunana. Namhlanje sikunika abantu bam Ithemba part 39. Yes, welcome bantu benkosi, welcome. Masiqaleni ke le ndaba siphezi kwayo sithe last week ndingulo mna ndaphanze ndafa ndinxibe ezilokhwe. Into namandla eyayithetheka sesisambatho. Yintoni lento xa niyibiza lo ndiyo, but kwacaba le ngxaki ndizawuvele ndimane ndogqonywe ngayo phana ekufeni kwam. Wathi ke ngokuyena uThixo hayi khona imani andikagqibi. Yes, andikagqibi ngaye. Gayizeni uThixo akazange agqibe ngam, akagqibanga ngam tu uThixo. Yingako nindibona ndisamile apha phambi kwenu. Lelokhwe ke bantu benkosi lo mbhaco lento ndinxibileyo andizokuyikhulula tu until ndisigqibe esi story. Ndingeka sigqibi esi story andiyikhululi lento ndiyinxibileyo. So ndiza kuyinxiba bafethu. Ndiyacinga kodwa namhlanje lusuku lokugqibela ndiyikhulule. Kodwa ndingekaligqibeli balama ndikhululi nix bafethu nizawundixolela. Bendithilo ke kwabangandaziyo nabaqala ufika kunika abantu bam Ithemba. Ningacingi kunokhona umgidi apha kwam, akho mgidi apha kwam. Webethunana qha kungekho umsebenzi, qha ingxaki. Ndandinxibe ezimpahla ngale mini ndaphanze ndafa. Utshaba lundifuna ndifile qha ngoba kaloku kukhona le ndoda inamandla le kuthiwa nguThixo. Wathi uThixo no, asigqibanga. Yes, so kwabaqalayo ke ukundijoyina guys, le program igama layo ibizwa ukuthi nika abantu bam Ithemba. Namhlanje sikupart 39. If ke ungumuntu oqalayo ufuna ukulazi elibale lam lokuba sifike njani kule ndawo sikuyo namhlanje, mntakwethu ngena phana ku-YouTube, ungene phana uthi xa ungena ku-YouTube @Mercy Makwelo 326 uzawundifumana khona phana. Ulifumane ke elibale lam liphelele uba kwaqala kwathini, kutheni sesilapha, kwenzeka ntoni. Yes, silapha ke guys, silapha, but for you to understand the whole story uzungandibuza imibuzo eziba ndiqhubeka ndithetha ezawundenza bafuneka ndiqale phansi ku-part 1 kodwa ndiku-39. Go back to part 1 uliqale pha ibali lam unyuke nalo so you can have an understanding uba sifike njani kule ndawo sikuyo namhlanje. Amen bazalwane, amen. Right, ndithe ke last week bendiphethe umama uthetha uthi ubule Dr. Mbokazi. Molweni nonke bantakwethu, molo Dr. Mbokazi. Gayizini bantu benkosi, uDr. Bule Mbokazi namhlanje ngomnye wezithethi enizawukhe nimmamele echuba elabali lam laphana eDurban. Naye eyawandisindisa ekufeni guys. Ukufa kukhe kwandikhangela ndithe xa bendithetha ikati leyona kuthiwa inobomu obuninzi. Mna ngapha kwekati bafethu, ngapha kwekati. Kunamangqina wam ke abakhona ahlale hamba nami amangqina amba leyo siyamazi lungu masinde kufeni lo siyamazi lo. Yes, xa nindibona ndixhensa ndibheshuza ndisenza zonke izinto ndixhensa ngakhona. Xa nindibona ndimculela uThixo ndimculela ngoba ndiyazana noThixo. uThixo ohlale ndonyula. Andifuna ulila kusekutsha. Ndiyaziva inyembezi ziyeza zezokuthini ke ngoku uThixo uyakwazi utshintsha imeko. Ndimbona apha kum. Mandingabikho emotional kuse-early. Yes. So last week ke bantu benkosi bendiphethe umfundisi uPhumeza thetha ingadla endithe xa ndithetha ngaye
Ngubani ngu-engine wakanika abantu bam ithemba, ngoba she is the first woman uthi uDr Bule okhokoko bam okhokho bam nomakhulu indiphosile Dr Bule le nto uyibhalileyo indiphosile, ingathi ungaphinda uthi copy and paste ndizokwazi ukuyifunda kakuhle. Ndiyathanda ukuzifunda izinto ezibhalwe ngabantu ngoba mhlawumbi inganceda the next person. Ewe kaloku le platform guys isithemo siyoba abantu bafunde, abantu bakaThixo ba-understand into eninzi iyenzeka apha emhlabeni. It's just that ke ngoku sikhule kumaxesha nzima apho izinto zifakwa phantsi kwetafile, sesisezinkonzweni izinto zifakwa phantsi kwetafile, sixelelwe licala lobuhle bodwa kanti ziyakhipha la emhlabeni, akudlalwa la. So uThixo ke ngoku mna undinike le platform wandinika le vision uba ndithethe ngezi zinto, ngoba ndizimpilo endiziphilileyo ezi xa ndithi kuni obam ubomi bungapha kubekati. Hayi ndayeka nobala ngokuba ndisindeka ngaphi ekufena, ndisabale ndiphumile apho. Ayincedisi kwaloo nto. Ndithe mna mose xa neemoto bhu ndiyawanazo ndiyahlatywa kuyathini, yeyi zigani kuninzi guys, ngamayeza kuyakhandwa kuyathwane, but ndiphoncuka kwezo meko ngoba ndihamba nale ndoda ingaphezu kwamanye amadoda. Yes bafethu ihamba apho le nto, right? So umama uthetha ke ndithe uthi uBule okhokho bam zingelosi zam ezithetha noThixo on my behalf. Amen. Dr Bule, amen. Ndikuva kakuhle uba uthini. Abangamvayo umama uMbokazi uthini, hayi ke nizawuphinda nibhale apha nitsho uba aniva umama uMbokazi acacise nimva uba uthini. Yes, right. Ngoku ndathi ke umama uthetha ke ngulo ndafonela yena uPastor Thetha lowa ngalantsasa ndinikwa le vision yoba ndizoma apha phambi kweni. Ebekhona ke last week nditshilo mos. So phana ebukhoneni bakhe bendifunde esi scripture for yena. Ndithi ke xa ndicinga ngaye kuvele kufike sona enhlokweni yam. Ndathi ke xa bendisifunde esa scripture, but kaloku bendileqa amaxesha last week bekemninzi umuntu ebezawuthetha, and ke ngoku ndiyathanda abantu bakaThixo bayifumane chance uba bakhuphele le nto ingaphakathi, bathethe le nto uThixo abathumileyo ebantwini bakhe. So namhlanje again mninzi umuntu ozawuphinda athethe, njengoba nditsho ke uDr Mbokazi ngomnye wabo. Yes, so mandifunde quickly ke just to recap basithethe ngantoni last week. Ndithe mna umama uthetha xa bendithetha phaa kuye ndathi uRomans chapter 8 verse 28 wendathi phana and we know that all things work together for good for those who love God, who are called according to his purpose. This verse is a promise of God sovereignty and his ability to work even difficult situations for the ultimate good of believers. It emphasizes that those who love God and are part of his plan will experience his goodness in all circumstances. Le vesi ke xa icakacakwa ukuze umuntu understand ba kuthethwa ngantoni apha, ithi ke nansi ke i-details zayo ezithile. So xa kuthethwa all things work together for good, ithi ke this does not mean that every event in a believer's life will be pleasant or easy. Instead, it means that God, in his infinite wisdom and power, can orchestrate and redeem even the most challenging circumstances to ultimately bring about good for those who love him. Yeah? And then again, for those who love God, this highlights the condition for experiencing this promise. It's for those who have a relationship with God and choose to follow him, who are called according to his purpose. Again, pana icho ke iti. This emphasizes that God has a specific plan for each believer, and this verse is a reassurance that he is working to fulfill that plan. Yeah, so le vesi ke guys, hey mna ke ndiyiphilile le vesi, nomama uthetha uyiphilile le vesi. So ndiye ndimphakamise kakhulu xa ndibona uRomans lona, ngoba yimpilo ephilekileyo lena. Sambona uThixo ezenza izinto athetha ngazo, yingako namhlanje sinonika abantu bam ithemba. Sahamba nayo lento kaThixo, sahamba nayo sabe sizofika kule ndawo sifike kuyo. And then ke bekukhona uqaleni
uNomabhele, Pastor Nomabhele Miselo last week kwabe bengekho. Udriver ke weThemba ndiye nditsho ke xa ndimbiza ngudriver weThemba ngoba ke ngumuntu wesibini endathetha naye wahlala emthandazweni. Uyathandaza ke kakubi lo uNomabhele, uyathandaza uPastor Miselo guys. And ndithilo mos ndimazi over 22, 23 years somewhere apho oko wayethandaza, usathandaza into ende even today ndiyamazi ke. uThixo ke wandityilela abo bantu babini uba mandikhawuleze ndithi kubo mabame nam kuze ithemba eli lizoba yilento eliyiyo namhlanje, abantu baphile njengoba besiphila guys. Ithemba liqhubeka, bendithe ke ithemba liye kusongweni but ke nisawuzawuva uba ithini into yeli themba uba xa livalwa kuzawuthiwani na ke ngoku. uNomabhele ke uthe last week sathetha isafuna ukuchaza iziscriptures ezithile yavele yacima into yakhe. Niyalazi ke ibali le-network guys, but ke sithethile apha evekini uba ezona scriptures ebefuna ukuzidlulisa bezisithini na. Iziscriptures ke zakamama uMiselo bezisithi ku-Isaiah chapter 40 verse 31 uthi ke, but those who wait upon the Lord will renew their strength, they will soar on wings like eagles, they will run and not grow weary, and they will walk and not faint. Athi ke esi scripture usithumela apha kum ngoba uyandazi uba hey niyasiva sikliya khona into ninzi ethethwayo pha. Esesibini ngu1 Samuel chapter 1 verse 11 uthi yena, and she made a vow saying, Lord Almighty, if you will only look on your servant's misery and remember me, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. Ebekutsho ke umama uMiselo ethi ke ebefuna uthetha ngezo scriptures but ke inetwork yamkhaba ezantsi. Akunamsebenzi ke ewe iziscripture ke sizivile zona. Okufanele ke uba naye ziya kuye ezo scriptures as much as babezibhalelwe mna. Umuntu makakhawuleze asithathe iscripture abuke imeko yakhe akhawuleze asebenze ngaso, because iplan yileyo ba kule program sifundisa nini, sithathe izinto ezithathekayo umuntu azenze zakhe akhawulezise. Ewe yes, xa engaqondi umuntu abuze ukuze akwazi umuntu kaThixo uba nolwazi uba kuthethwa ngantoni apha. Right, phana last week bendithetha kukhona usisi ekuthiwa nguSisibongi. Ebebhalile uSisibongi kwabe bekhona last week ebhala apha uSisibongi esithi ndicela undonyuse. uSisibongi inintsi into ebeyibhala phansi ndizoyikhumbula yonke but bendingam-understand uSisibongi uthini. Ewe so uSisibongi ngoku ndiye ndabuyela kuye after ithemba ndigqibele ngalo. Xa ndibuyela kuSisibongi ke abechaza ukuba ebefuna ukuthini. Wathi no akayiva yonke lento kuthethwa ngayo apha. Ndiyabucinga uba Sisibongi nguwe uBongiwe Mkhitha. Sisibongi ewe nguye okanye ba ndiyaphazama Sisibongi utsho. So uSisibongi ke guys eyona nto beyifuna ke last week ngoku bemanithi ndicela undonyuse. Sisibongi uba nguwe lo okanye ukhona uthi ewe yes ewe nguye uSisibongi ukhona uSisibongi guys ngomnye wabantu abazawuthetha namhlanje. Nizawuva elakhe ibali kwezi ziqendu zingaka zokuphila kwethu. Ewe welcome Sisibongi, welcome sithando sam, siyakwamkela. So uSisibongi ke guys ngule bemane esithi ndicela undonyuse ndabe ndilost ndingamazi uba uthetha ngantoni uSisibongi. So ndabuyela kuye ke. uSisibongi ke wazana nomama uMiselo, umama umfundisi uMiselo bayazana ke ngoku. Nam ndiyamazi uSisibongi xa kuleli thuba. Ndiyalazi ibali kaSisibongi kodwa ndizawubuye naye ndimnikele kuye ibali lakhe aliqhube ngokwakhe. Right, uSisibongi ke kunthemos mna kuye kube khona iimessages ezibuye zihlale. So sancokola ke noSisibongi, sancokola ke apha ekuncokoleni kwethu. Uthi ke ngoku uSisibongi xa ethetha, awumhle nanku umsebenzi uwenza Nkosi yam, umsebenzi ongelulanga, umsebenzi woba ubonise ngawe uba le ndlela iyahambeka. Uthi ke inkonzo yetestimony yeyona nkonzo yakhe. Abesethi kuSisibongi eyona nto ebefuna uyithetha last week ngoku ebethi ndimonyuse ebezothi hayibo xa uthi uzolivala ithemba o elikhasi ucinga uba uthethile ugqibile. Kutsho apha kum nguSisibongi. Uthi ke ebefuna nje ukhalela loo nto uba njani na livalwa njani ithemba. Abe uthi ke bethi besaqala ufika
esangena kulikhasi eqala ufika, so ngoku kuyavalwa njani. So i-question yakhe enkulu ke leyo. Uthi ke baninzi abantu andizokwazi uzifunda i-messages baziyangena while ndifunda apha, so niyawundixolela ayikuba ndiyazi-ignora i-messages, ndifuna ugqiba nje le part. Athi ke uSisibongi, baninzi abantu abazophila nabazophilisana through this channel or ikhasi ubawo andibizele ndiphike ngoku andibizela lona. So wabhoka ke uSisibongi guys uba mayingavalwa lento, kungamane kuvotwe phaa ku-live. Kukhona nevote ecaba ke funeka yenzekile uba malingavalwa ithemba eli. Aphinde ke athi ke uyamazi ubawo will whisper to me uba makwenziwe njani xa kunje kudluleke. Uthi ke nawe man unayo indawo enobusasazi obuthile. Uthi ke ubone yonke nje into i-well manage nabantu nje bemzukisa ubawo kwezo meko. Abesethi kuSisibongi, the other person nongalazi elibali lam surely ukhawuleze alilandele, so elibali lam nandingumesi. Abesethi ke yilento edingwa ngabantu bakabawo le, ucela khe ndibuyele edolweni ndixoxe nobawo uba kuthiwane xa kunje, ndibuze lento yelithemba izohamba iphelele phi na. Athi ke great meeting you sis. Awavale amazwi ke uSisibongi wakhe athi ndilimamele ithemba from part 1. Wow, likhona ikhono loba nobusasazi apha kuwe. Abesethi ke le nkqubo iyayidinga nje i-TV yayo, bethunana ndiblesswa nge-TV yam ke nguSisibongi, bethunana i-TV yonke ke. Uthi mna mandibe ne-TV yam ndenze kakuhle le nto ndiyenzayo apho ukuze abantu bakaThixo baphile. Abesethi ke uthi ke ibe ndim lo uzoba pha emva kwalo mboko. Uthi ke akakwazi ku-ignore the voice behind umboko wethemba. Abesethi ndifana nabamama ukrwaqane nabanye abomelele enkosini, omama ababeqinile emthandazweni. Uphele ke uSisibongi endiblessa ngoba ke bethuna manamandu makube ne-TV yam apha. So uthi ke your voice has an anointing and this voice needs to be magnified and heard by nations. Kutsho ke uSisibongi ebeqala ke uSisibongi ukundiva last week. uSisibongi ke siyambonga uThixo ngawe. Ndithe ke xa ndimphendula uSisibongi ndiyithatha njengesiprofetho lento, because kaloku izinto sizithetha singaqondi uba siyaprofetha. Ewe uthetha izinto nje, ingako ufuna ukuba gada abantu xa bethetha nawe bathetha bathini, ngoba baya kulimaza abantu ngeentetho zabo. So funeka ummamele bathini aba bantu. Immediately xa uthi uyamamela hey bathetha isifirifiri ngempilo yakho, ukhawulezise umsuse umuntu kaThixo kuloo comment yakhe engacacanga, because all we need emhlabeni kaThixo kuqhubeka nempilo siye phambili singabuyi umva. Ilapho indaba. Right, ndigqibile ke ukuthetha ngestory sa last week. Ngoku ndiyahamba ndiyaphana kulamgidi, ndiphumile kulamgidi wawunyekenyeke uSabatha bendithethile ngaye last week. Sorry guys, ndithethile ngoSabatha. uSabatha ndikakamboni noba ukhona na, andikakamboni but akunamsebenzi. So uzawungena ke uSabatha naye namhlanje achube elabali loba butyobo balamgidi womntanam wawumhle uqhaqhazela umgidi sonwabe sonke. Xa litshona ilanga zabuya mfana mzabuya. Kwabakhona abaphuma emigidini begodla ingalo, ngoba kaloku iplan kaSathana bekufuneka achitheke igazi. uThixo namandla ke wasindisa umphefumlo wam nowomntanam. Nditshilo ndingulo mna uphume ekufeni oko, nje ndiyaphuma ekufeni, ndiyabhampa ekufeni oko. uThixo andifihle kwezo meko, ndafihleka ke nangalami. Ngicaba lutho ukutshaba hayibo waphela umgidi usindile ntombi, nalo mntu uze naye apho uzokusindisa. Namkhalela amanzi wavuka umuntu ngobe sigqibile uba ufile lo mntu. Ngoku futhi nina niyakwazi uhamba nalo mntu nimsesibhedlele. Nawe ntombazana ndini le indim ibihlatywe ngebhotlikophu phana ndinichazele, ndangaziqondi uba ndihlatyiwe kanti ibhotlikophu ingenile. Ngalaa xesha ndithe mna ndibe namandla egeza
umhlaza andavula ezazandla zam uYesu wakhe wazivula bemxhoma phana bengaqondi baba sinika amandla ngezazandla zavuleka ndawachola amandla kulamnqamlezo kaThixo kulamnqamlezo kaYesu. I'm meant to say ukufa kukaYesu mna kwandinika amandla ngoku ndavula nami ezami izandla phana ndayibamba intombazana enkulu engaka esisidudla ndingaka mose mna kodwa ngela xesha ndayinqakula la ntombazana nebhotli kopu yayo endingayibonanga bingenile ndayilahla kwaSathana nditshilo la bhotli kopu kwakufuneka ba ihlabe uSabatha wafa ngoba iplan kwakuthiwa siza kumhlaba afe. Now ngoba kaloku ndithe mna kuhambe kanzima kufike kanzima apha kum ngoba uThixo undifakile izinto zakhe nam ndingazaziyo andizazi bafethu ningandibuzi bazintoni ndifakiwe kodwa izinto ezenza into ba utshaba lungafikeleli apha lingamane lidlakaza inyama kunamsebenzi nditshilo because kaloku ndiqhelile nokudlakazelwa inyama kunanto nditshilo mna kuba ninganibona ndinamanxeba mfana ndinamanxeba ndidlakadlaka ndiyinkwenkwe ethile kodwa ndiyintombazana akunani ke sekuright ngoba ezi zinto ezisezinqinisa endleleni ndithi xa ndijonga lo Thixo ndithi wena Thixo ndikuthandela into enye ufihla umphefumlo wami inyama bayidlakaze shema ayibazimisele bayidlakaze good kodwa umphefumlo yasinda wasinda ke umphefumlo wami nangala mina again inyama bayidlakaza bayingena ngebhotli kopu sure ndasindelwa intoni kumphefumlo. So ndithe safika esibhedlela ndilibalisile ibali lasesibhedlela ndibuyele kulo qhamza ndithatha ke ngoku from ekuphumeni kwethu esibhedlela ndithe uSabatha kwacaba ungumfi kwesasibhedlela singenazo ingubo ezikuthiwa thina bekufama size nengubo zethu sizawuza njani nengubo zethu esibhedlela kodwa thina size emgidini ngoku kwenzeka ingxaki emgidini sibuzwa ngengubo zethu sizithatha phi ingubo zethu thina emgidini. So esasibhedlela ndibhlungu nje igama laso ndingalikhumbuli because ndifuna ukuthetha ngaso esasibhedlela sazi welilizwe lonke uba kukwaSathana wesibhedlele esiya nditshilo pha kwaSathana wesibhedlele kungekho zingubo umuntu ucaba uzawufela lento ba eqhaqhazeliswa ingqele engafelile beyizele imgulisayo phana kwesasibhedlele lilishwa andisalikhumbuli igama lakho nabasindile but esasibhedlele siphana eKing Williamstown phana eQonce siphana esasibhedlele phana eParliament nditshilo badla imali bonwabe bahleke baqhaqhatheke bayongena kumatyhubhana ndiyabazi bendiqhela ujiva nabo aba ndiyabazi abanye babo bafike pha bagcwalisa itafile phana etyhubhana bathenge kugcwale kube khona nalamantombazana enxiba ezalokho ezincinci bathenge phana basele kamnandi bona yet i-community iyasokola. So zizinto ekufuneka kuthethwe ngazo ezo akho muntu onyathelayo kwezi zinto zizinto ekufuneka kuthethwe ngazo abantu bakaThixo kulezi communities ezenziwa phuwa ngenkani because I believe ndoba imali yesasibhedlele yayikhutshiwe but bayitya banengqondo so zizinto ekufuneka kunyathelwe kuzo ezo kuthulwa kuthethwa kodwa ziyabonwa into ziyenzeka. Imagine kuthiwe iza nengubo yakho esibhedlele so right. Sabatha ke ngokuphukelwe ingalo nditshilo uSabatha ziyahamba ihours hayibo umuntu kaThixo akade abe uyapha kuzawunziwa into ebonakalayo apha kuyasamo sisiyachachatheka nditshilo lelokho endiyinxibileyo ndandichachatheka ngayo umbhaco wamachucheka wathi sangoba umde lo mbhaco ndandivukuza ndinyathela phezukwawo lo mbhaco lena ke ngoku ingubo endandibethwa kuyo nguSabatha endibuza uba uyinxibele ntoni lento uyinxibele ntoni ndingam-understand uthini kanti bendizawugqunywa ke ngayo ndakufa phaa laa nto babezawundenza yona aba bantu phaa kulaa mgidi kaMusa my son. Ngoku inde lento mos nayo iyarhuqa apha ke ngoku kuyanetha mos xa litshona ilanga lala mgidi kaMusa ndithe lalitshisa ilanga nqanqaza xa litshona ilanga hayi ke akwanetha kwenzeka umhlola kwazokwenzeka kanti le mihlola mingaka yona. So ngoku sifikile kwesasibhedlele ndimanzi ndithe nditshilo right uSabatha ke ngoku finally akavuki ndayothandaza phana ndathi kubhuti wakhe kakuyohlala emotweni makhe kungene mna ngoku kungabo-1 emaxesheni ndangena ndathandaza ndamvusa uSabatha kubuthongo obude ekude uSabatha engazi noba kukhiphani ndiyazi into yenzeka pha but ke wavuka uSabatha ke finally ke bantu benkosi wavuka wancedwa ke phana kweso sibhedlele sobubhanqa bamfaka ke isamente zakhe. So endleleni yengoku ethi masiphumeni ke ngoku apha masambeni because umthandazo wami kuThixo ukuthi mna andizohlala kwesibhedlele singena sense kusemnyango andizolenza ixesha andicingi tu because ndandihlanjiswa unyuka ndishawutana nabagqirha phana babesebendijonga nje bengenandaba nam xa bathi uyahlanya lo ucima kuphi apha wabendijonga ngamehlo angenaxesha lam aba bantu abaya right. uSabatha bamfakile isamente zakhe uready masambeni
eyona nto bendiyifuna uba singalali esibhedlele masigodukeni ke ngoku. Siyaphaka bo-2 bahambile ke abanye abantu nditshilo ngoza kwakhona umntana kukhona ukhazini wam naye wayene-operation kwafuneka bamke qala ngenye imoto. So mna ndim lo usele apha ngoku nee-boys. Ii-boys endisele nazo nditshilo nguSabatha kanye lulimeleyo nguzwayi ewe uzwayi Bhatyi. Ndithe uzwayi lingqina lale nto eyenzeka phaa. Ngubhuti kaSabatha ulingqina naye lale nto eyenzeka phaa ngalaa mini. So I was with these 3 boys ke ngalaa mini. Ewe xa siphuma ke ngoku uSabatha evukile finally after ndathandaza ke kwacaba uSabatha finally uyavuka. Endleleni yethu ke ngoku xa sizawuhamba esibhedlele so sikwi-parking ke bafethu. Ndifuna nibe ne-picture le nto ndiyichazayo apha. Sikwi-parking le moto ibipake phana. Ii-boys ziselela ke ubutyola babo njengoba mna ndimane ndingena phaa phakathi ke ngoku andiseli mos ngoku mna ndayeka ndakufuneka ndibuyeke kwabutywala ndikhohlwe nje nyanga nditshilo ngoba bendiphana emgidini ndisela kulaa mgidi ndandithe qwa. Kaloku mna ndingumphuphi nditshilo mna ndiyiphuphile laa nto before kwenzeka oba butyobo as much as bingenzekanga exactly ngale ndlela ndandibone ngayo uba kuzawunzeka ubutyobo. So ndandibusela ubutywala ndithi kancinci just ndibabone uba ndinento yam endiyiphethe. Uyaqonda ndikwazi ufitha apha ebantwini ndandingabuseli incama uba butywala ndandibusela ndithe qwa ngoba kaloku ndandibona uba zawubuya lapha bendizibonile mos izinto senzeka before nditheke. Kwafuneka mna ndibukhohlwe nya ubutywala immediately besekudala vele ndingabuhoyanga qha ndigadile mos uba kwenzeka kuzawunzeka ntoni apha kwenzeka ntoni apha qwa ya. Ngoku ndathi ke phana xa sigodukayo ubhuti kaSabatha behleli phaa emotweni nozwayi beziselela ke beqhubeka bezidlalisela umculo akho nto ibitheni. Xa finally uSabatha ephumile egodleke ingalo yakhe zisamente ngapha. Ewe siyaphana ke ngoku laa moto kaSabatha ndathi mna boys ngeke andizoqhutyelwa nini mna. Ewe wena bhuti wakhe suka kwi-steering kuzawuqhuba mna ngoku. Xa ndithi kuzawuqhuba mna ke it's because kaloku bendingekho for ixesha ndiphakathi ngeli xesha ndithandazela uSabatha phaa uba makade aphile uSabatha makancedwe uSabatha masiphume kwesi sibhedlele singacacanga masigoduke asizolala apha kuyabanda kuthi nkci. Yes, so ndithi ke ngoku kubhuti wakhe suka kwi-steering kuzawuqhuba mna. Andazi mos into yoba basele kangakanani bendingekho. Kuhle xa abantu besela ukhona uzokwazi umonitha uba okay noko akayanga kakhulu etywaleni. So ndithi ke suka ke kuqhube mna because alo mna ndisoba ngokuba ndibuyeke budala ubutywala obu ndabulahla phaa kwaSathana. Ngoku ndakungena phana ke ngokwi-steering mna ke semoto kaSabatha ndisusela moto phana kwi-parking. Ndaya phana kuno-stop sign othile phana kuleya sasibhedlele. Xa ndisondela phaa kwi-stop sign ndithi ndiyabhreyikha kaloku ngu-stop sign lona. Yeyi ivele indiyeke imoto ndizicofe ezaa brakes ingapopi imoto ndaqonda okay sinengxaki. Ndathi ke ngoku mna hayi andizokwazi ukuqhuba imoto endenzela izinto ezibukwayo already ndiva uba ikhona okungahlangani. Ndithi le moto khona into engekho rayithi apha. Ii-brakes zale moto ziyabaleka. Babuza abafana hayibo zibaleka njani namesi ii-brakes zemoto. Ndithi yeyi abethu uSabatha nobhuti wakhe hayibo siyayiqhuba thina loo moto ayinanix. Ndithi no mna andizoyiqhuba. Ndiyaqonda bendinesibindi esikhulu uba ndizawuqhuba le moto mna. Andizoqhutyelwa ngaba bafana endihamba nabo itshomi le yam enguzwayi yeminyaka. Ndingazoqhutyelwa ngubhuti kaSabatha endingamaziyo engazange wandiqhubela before ebusuku never. Noba bekusemini bendizawufuna ndiqiniseke uba ithini into yakhe fine. Ngwesi ke ngusebusuku and already sekwenzeke obu butyobo. So kwakufuneka ibe ndimo okungcono uphatha i-steering. uSabatha akasayingeni ke indaba yakhe ugodle isandla sakhe akazoqhuba akazothini apha emotweni yakhe. Ndihlike guys phana kulesa steering ndiyimisa imoto netso phaa kulaa stop sign. Xa ndiqala ukuhlika ndingene phana eback uSabatha uhleli phaa eback uzigodlele ingalo yakhe akho nto ibithini. Ndihlike ndiyohlala phaa emva kuSabatha ndibabone abafana babhidekile. Kaloku ndim le ungazocima bendibabhulisha ngelaa xesha. Ngoku ndithi mna kuzawuqhuba mna bendingababhulishi ndandilungisa imeko. But ke ngoku ikwandim lo uhlikayo kwi-steering obuyela back emva ayenzi sense. Ndiyazithanda ke ii-senses zakwabawo awazifaka kulo mzimba wam. Ndiyazithanda. Thixo lo uyakhawuleza ukwenza ube nesiphithipithana nje. Ufuna unceda mna ngelaa xesha uThixo. Ndiyohlala phaa emva angene ubhuti kaSabatha ndimjongile akanxilanga. Ndithi good akanxilanga. Nozwayi banxilanga sirayithi mos apha sure. As much as bendingafuni nje uqhutyelwa ngabo bendingafuni bendifuna uyiqhuba ngokwam le moto.
ahambe ubhuti kaSabatha ayisuse imoto apha ku-stop sign. Xa iqala uyisuse jikele, yebethuna ndabethwa lilitye, into engathi lilitye laa nto yandibetha guys apha emotweni. Kwathi bu esisidudla sento indibethe kweli cala. Ze nikhumbule into yoba ngoku mna ndingule uhlatyiweyo, ndingakaziboni uba ndihlatyiwe ibhotlikopo. Ngoku le nto indibetha again apha emqolo kwakweli cala liyi-1. Eli cala liyi-1 leli kwakuzawuqhawulwa kwale ngalo i-1. So ininzi into kweli cala lakurayithi efunwayo apha kum. Ewe ngala magqorha ndithetha ngawo bantu benkosi. So eli cala liyaphela kahle kahle, ininzi le nto yenzeka kweli cala. Yandibetha into kwathi bo, sothuka sonke emotweni. Hayibo, yintoni leyo? Isound guys yayingathi yi-brickstena. Uthi uSabatha kwavakala isithonga ebuthini. Yes, nangu uSabatha ke guys, ungenile uSabatha. Lo mntu wayekhona lo kanye wayegodla ingalo, nangu uSabatha. Welcome Sabatha, welcome. Yes, nangu uSabatha uyandixelela uba kwathi isithonga kazi kubethwa apha kuma, kubethwa kwenye indawo. Kwathi bo, ingathi kubethwe ibox guys, yabona ibox. Hey andazi uthatha intonga uthi gqupha, yaba isound abuku kanjeyana la sound itsho apha kum egqini. Uthi uSabatha buthini, andazi buthini uSabatha, but anyway yatsho into guys. Kwanyanzeleka ubhuti kaSabatha khawulezise amise imoto. Ndabe ndithi nantsi into ngapha ingalo iyonyela. Ndisajonge le ngalo eyonyelayo, imehlo liyatsho ngapha. Yavaka? Hey, uthi mamabo, hayi sisi unjani namhlanje? Ndikhona sithandwa sam, ndikhona ndibalisa obubugqirha bandehlela phana kula King Williamstown. Ngoku ipain iyatsho yangathi nditshiswe ngamanzi ashushu guys. Ndabuva ubushushu ngapha, ipain ngapha, kuninzi elicala lonke, ininzi lento yenzekayo apha. Immediately ubhuti kaSabatha wathi xa ivesa sithonga wamisa la moto, wathi hayi andizokwazi na uqhuba le moto guys. Ndizayiqhuba njani mna imoto kusenzeka izinto ezinjena? Woyika umfana wakhawulezisa. Umncinci ke ubhuti kaSabatha akekho mdala, woyika fast umntana akazazi ezi zinto zenzeka apha right now. Mna ke ngoku funeka ndikhawulezise ndithi qwa, because kaloku ndingumphuphi, ndibuphuphile ubutyobo obuza kwenzeka kulaa mgidi. But kaloku besithandaza, so umgidi futhi ubumhle imini yonke, besingalindelanga uba hayibo ubusuku nemini kanti kusezawuba nzima. Uthi uDr Nondumiso Mzizana, your sisi ayisentle, thank you babe. Uthi ubusi uDr Bule enkosi kakhulu umfundisi Sabatha. Yes, uSabatha, umfundisi uSabatha ngulo ndithe mna wathathwa le nguThixo eKapa wamzisa phana kula mgidi uSabatha. Hey wamzisa uThixo ebona uba kuzawuba nzima apha, kuzawuba nzima. Wazisa umuntu anqande ezaziphithiphithi zaziza kwenzeka phaa. Sesisindile ke ngoku uSabatha waba lidini lala mgidi. Yalazi idini uSabatha wonyuswa walidini elikhawulezileyo esinisa bani mna nomntanam. Ngoku abandincami abantu bobugqirha bazondibetha emotweni ndithandazile mose noSabatha wavuka. Ngoku siyagoduka ke ngoku sincame si-right ngoku asisayi kwakulo mgidi masigodukeni. Xa sigodukayo ndibethwa zizinto guys. Ipain indenzani, ndandingathi nditshiswa amanzi ashushu apha emqolo. Umntana wabhoka wathi hayi ndizokwazi uqhuba le moto. Ubhuti kaSabatha hayi andizokwazi, mna ndizawuqhuba kanjani kusenzeka ezi zinto ndingazi-understandiyo apha. Hey ubugqirha guys, nicinga ubugqirha nenabukho. Nditshilo kundandizanixelela ngobugqirha. Ubugqirha buyaphila, buyafana nobuthixo uyaphila. So kufuneka umuntu azikhethele uba yeyiphile kanye ayikholelwayo. Ubugqirha ndizanixelela inyani ndikuKristu andixoki, buyaphila. Mna have experience ubugqirha ubomi bam bonke banaphakade, amen. But uThixo kweza meko yandityhutyisa, andifihle, ithi indlela ingaka mna bendingaka, ndixinanise ndingene ndiphume mna. Uthi uDr Nondumiso Mzizana, bukhona guys abantu abayazi loo nto. Dr Nondumiso abayazi loo nto. Mna ubugqirha ndiyazana nabo, bacinga uba abantu yadlala xa uthetha ngobugqirha. Ndinixelela ngobugqirha mna obulimaze le yam lo wam umzimba. Hayi ke baba live this time ubugqirha live guys. Masiyeke leba phana kula mgidi ngeli xesha balimaza uSabatha yayine explanation. There was no explanation this time. Siyazigokela finally siphume esibhedlele, ingqele iyasitshwa isincedi, iyasisenga ingqele. Ndimanzi ndithi ta kulo mbhaco ndinxibileyo. Imile ke ngoku imoto, ubhuti kaSabatha akafuna uqhuba. Uthi hayi ndizolunga.
Ndim lo ufuneka ke kundithi kuye bhuti awuna choice uzawuqhuba and sizawufika apho ufuneka siye khona. Into endingazoyenza mna kuyiqhuba le moto already sendibona ingozi engaphezulu kwale ingozi engasehlela because kaloku mna ngoku xa ndizawukhwela kule moto I mean to say ndiqhuba le moto ibingabhukuqa sife sonke immediately, so kungcono iqhutywe ngomnye umuntu. Mna ndihlala apha emva emthandazweni, ndihlala apha emva sendirayithi apha emva. Ipain yanditsho guys, kwafuneka ndithi hey bafana bam khululani le lokho. Ndandingasayinxibanga ke vele ke isambatho esi sasingasekho. Uthi usabatha wawumanzi toxo yonke wele kubanda kusasa. Yes, inqina lam sabatha nguye, ndandimanzi te because kaloku ndandihlanjisonyuka kwakwesa sibhedlele, ndihlanjisonyuka ndimanzi te, ndandimanzi from Phaklamgidi. Ndithi ke le into yona yayingasekho, kwafuneka ndiyikhulule ngoba ingxaki iyarhuqa nayo. So ndandisindwa zizinto ezininzi, yasinda phela umbhaco, ngoku ndiyasindwa zizinto ezininzi, kwafuneka ndiyincame le nto ingasentla ndiyikhulule. Ndisele nale lokhwe ke ngoku, yiyo le funeka ndimane ndiyonyusa. Inde le lokhwe guys, inde, ndihamba phezu kwayo, funeka ndimane ndiyonyusa phana ingathi ndingumprincess othile, ndiyarhuqisa ngelokhwe yam kumanzi kuthi te. Ngoku ndithi bafana ndincedeni, khululani iziphu yale lokhwe, ndiyaphela ingathi nditshiswa ngamanzi ashushu guys. Bubugqirha bandikhulula, imile mosimoto sikakahambi, bandikhulula ingathi ke ngoku xa ndikhulule lokhwe apha emva okuba ifumane umoya, ingathi le pain izawuba ngcono ikhawulezise. Ndathi mna right after ndikhululwe ndakhululwa kwathi kwamatsheke emotweni kwecwaka wonke umuntu cwaka. Ndathi now we need to pray, asina choice ngoku. Ndiyacinga umuntu ba wayephana wayenxile kamnandi, babungaphela utywala immediately because yakhipha ngoku ubugqorha menyawo akudlalwa ngoku. Funeka ukuthi qwa, funeka kube neplan ba kuzawuthwani ngoku. Eyami iplan ke nakanayo iplan, ndazi iplan yakwaThixo. Ndathi yimise netso le moto, yimise ngiqale ndithandaza. I prayed. Ndiyamazi mos uThixo uhambile nami. Uhambile nami uThixo guys, iminyaka right. Abangandaziyo ndina 42 years old, ndabethwa ndizalwa, ndazibona izinto ndipha ko 10 years, bazama undiba ndipha ko 10 years ngoba babebonisa bakho ingxaki. So noba ndiya kweliphi icala ikho ingxaki because ndibhaqa izinto engafananga ndiyazibhaqa. Ndizibona izinto ndizigubhulule futhi ndawugqiba. Ngoku Thixo iplatform yokugqibela le ba mandizithi thaca apha etafleni ke ngoku kulizwe lonke zaziwe izinto because abantu bakaThixo balele bacinga azenzeki izinto. Ndithe pha emabandleni it's even worse kwinkonzo zosindiswa because abantu bakaThixo bahleka apha enkonzweni, babetha apha enkonzweni. Uthi usabatha wesi ke mna ndandingayazi noba siphi ngeli xesha. Kaloku kwakumnyama kuwe wena sabatha, kwakumnyama uvuke ekufeni wena. Ngumuntu okwakumnyama usabatha kuye. Ngoku ndim lo umileyo usemandleni, ufuneka ndiqine apha ndibe indoda, ndikhawulezise uba ndiyindoda. Ya ndathandaza, ndogqiba kwam ndathi bhuti kaSabatha into esingazoyenza kulala apha endleleni ngo-2 emaxesheni guys, 2 AM. Ingqele isenzani yasiseta apha kulaa moto. Ngathi wena uzawuqhuba le moto and siyahamba siyofika phi ke ngoku e-East London. Uwandi ugcina uSteven bemkakudala mosibona ngabo 6. Mna ke ngoku besihlala phana right, mna besihlala phana kwaphana e-East London kulo bhuti kaWandi. Thank you futhi ke bhuti kaWandi owasinika indawo yokuhlala emzini wakho siye kulamgidi wangalamini. So bemke kudala ke ngibona abekho apha and ke ngoziqelelene ezindawo from apho uzwayi my friend azawusisa khona nalapho mna ndihlala khona kwacaba no akhapho siya khona sawuhlala sonke kule ndawo yi1 kulate ngoku. Ndathi ke mfana wena into uzawukuyenza uzawuqhuba le moto, uzayiqhuba ngo60 futhi ungadluli ku60, uyiqhube ngo60 le moto. Ithi chu le moto. Sorry, okubalulekileyo sizawufika noba sifike ngo5 okusalayo sizawufika. Ingabaleki le moto ngoba kaloku xa ibhukuqa le moto kuzawuthiwa bebebalekisa bebenxilile. Banjalo mos ababajajayo bajudgmental ukufa aba bangabuseliyo utywala baxa bebujonga bacinga oh sizidenge ezazenza ntoni thina siyathandaza ngoku ubutywala sibuselayo siyathandaza. Yeah, and uThixo uyamnceda umuntu wakhe ngoku abuselayo utywala kanangxaki nalonto uThixo. As long as bandithe utywala ungagizela abantu osela utywala because hey uzaba nengxaki.
sela utywala bakho uthe qwa ethi qwa babuselwa utywala naseBhayibhelini ungandixeli ngamanxila mina kwa phaya eBhayibhelini amanxila ayekhona kwawona qha akuthethwa ngawo ayekhona kwa phaya eBhayibhelini unganxili ugezela abantu xa usela utywala itsho lento sisela utywala bakho in peace uphole nobutywala bakho ngoku safika yihamba imoto ndathi uzawuthi chumfana uyahleka usabatha ewe bayikhona amanxila kwa phaya eBhayibhelini qha kuthethwa ngawo kuthethwa uholy apha uholy manxila ekhona eBhayibhelini uYesu waye wajika amanzi wawenza iwine kwakuthena zenze lonto uyahleka umayoli pha usabatha uyahleka wayetheni uYesu wenze lonto wayithatha isibindi sotshintsha amanzi awenze iwine xa iteketiswa kuthiwe ngoba kaloku kwakufuneka kwenzeke imiqondiso ewe yayimiqondiso siyavuma but abantu pha kula mtshato babenqaniwe befuna utywala obu uYesu wabenzela ngokwakhe asikayibalekeli lo ndawo uthi upayitana unehathi pha uthi usabatha uNoah ewe masingayibalekeli lo ndawo uYesu wenza tywala basela abantu bava kamnandi badensa banxila benze zonke izinto kamnandi ndithe ningandixeli ngamagesa mna asela utywala abetha abantu okanye agezela abantu andizingeni ke ezo ndathi mfana uzawuqhuba and uzayofika apho siya khona siyaya uzayofika makuhanjwe ngoku finally ke bantu benkosi safika kwathi xwaka emotweni kwexwaka emotweni kumzizwana usabatha ke ngokena usazikhangela yazikhangela usabatha kaloku usuku uvuke ekufeni usabatha xa sihleka lento nosabatha uthi yena uyighost kaloku usuke ekufeni usabatha sihleke ngoku yahlekisa isalilisa ngalamini yayililisa kwakukubi gqithi so safika ke guys finally kwamzi umzi ithomi yaka Zwayi we safika phana kwakukhona ke ucousin wam uMpeshi noPhumza bebelele phana babehlaliswa phana ke babehleli phana kwamzi umzi banika indawo pha wemzi ithomi yaka Zwayi nawe thank you so much for ukuvula umzi wakho uhlalise ifamily yam siyabonga usabatha uyahleka Siporho usabatha uthi xa izibiza usisiporho uyighost kaloku yena ngoba unglo wavuke ekufeni siyambonga uThixo kwezoneko safika phana ndahlamba bafethu ndacela amanzi ndiyaqhaqhatheka ndiyaphela ndacela amanzi ndahlamba ngoku ndisemizini ke ngoku feyina cousin bam balapha andinazo impahla ezokutshintsha bandinika cousin bam otight bethunana kwakusekuseni mos bandinika otight cousin bam nezikipa neekawusi ndanxiba ngoku ndiye xa ndihlambayo xa ndithi mur yintoni lento ibhlungu apha kule ngalo xa ndithi moyo ingcole ndihlatyiwe ndazibona pha uba ndihlatyiwe ngala bhotikopo ibisiza kusabatha le ndithi ndayibamba ndayilahla kude le ndahlatywa yila bhotikopo but surprisingly le bhotikopo ifanana ingene njengomuntu ebelunywa ngamazinya ingathi babendiluma ngamazinya kodwa ndandibone ibhotikopo ndayile ndayibamba ndayilahla ngoku lento ingene ingathi lizinyo bendilunywa ndinixelela ngobugqwirha abantu benkosi akudlalwa apha emhlabeni kaThixo yimani ke ndicule le ngoma ndikhawulezise nansi ingoma ifike engqondweni kufuneka ndiyicule le ngoma sorry bantu benkosi I have to sing this song quickly nansi nishiye remote imisebenzi yomusa ndila ndikhona imisebenzi yomusa ndila ndikhona imisebenzi yomusa Jesus ndila ndikhona imisebenzi yomusa ithi ke le ngoma ndila ndikhona yimisebenzi yomusa uba bekuya ngabantu ngendaphelele endleleni ngoba iplani yomuntu kukufuna ukugqiba ngomuntu kaThixo umuntu azenze onepower yokunuka apha emhlabeni uthi umamabo amen asenze umuntu onepower yokunuka emhlabeni ethakatha abantu ekhanda amayeze ekhandela abantu bakaThixo
Ewe ngebasaphelele endleleni ngenxa yomuntu umuntu avuke ekuseni abuye azohleka nawe kanti akathethi loo nto ya imisebenzi yomusa ndikhona Jesus imisebenzi yomusa ndikhona imisebenzi yomusa ndikhona Jesus imisebenzi yomusa ndikhona imisebenzi yomusa ndikhona imisebenzi yomusa ndidlulile ezingozini mna lo ndidlulile ezingozini andithethi ngeengozi zokudlala mna bisisiqendu sokugqibela ezindinibalisela sona kwezi ziqendu ezingaka ndithe mna imoto ibindibhukule emva kwenye mane ndibhukuleka phinde ndiphume ndinje mna uthi ubule Mercy rewrote my life amen rewrote my life oh moya ingcwele mna ndiphume ndinje imoto ibe bubutyobo kuthiwe beyond repairs ndiyazana nelo gama beyond repairs imoto emva kwenye ndiphume ndinje andazi noba utshaba bubudomu okanye yintoni everyday bayazama shem bayazama andazi bubumuncu okanye yintoni na but every time bezizama izinto zabo mna bandisondeza kuThixo ndisondele kuThixo uThixo gqiba approve ipoint phike ngokweziscripture masingene kwiscriptures ke ngoku siyabonga Jesu ndikhona imisebenzi yomusa ndikhona imisebenzi yomusa Jesus ndiyaphumelela futhi ndikhona imisebenzi yomusa ndikhona imisebenzi yomusa yazi utshaba liyadlala andazi baduma aba bantu baduma bona ngeba bayayizama lento yabo but baduma xa bendingabo mna ngekudala ndancama because yebafethu mna ndiyindawo ndiyafuna undixela live andiyindawo ndithe umzimba am okay with umzimba qhubekani nindixhaxa ndenze into ndenza zona akunani uthi uDr Bule enkazimulweni ndiyathanda ukumbona enkazimulweni amen Dr Bule yeah uthi ubongi the name of the song please ma ithi ingoma umusa iculwa ngumxolisi Mbethe umusa yeah right ndiphumile mina ezingozi ndingenile futhi ndiphinde ndiphume ndithe sisiqendu sokugqibela esibandizame kuso ngoku kulapho ke ngoku kwafuneka ndiphakame ngoku ndiphakame ndithathe izinto zami kudala ndizizulisela into zami bendimbona uThixo izama lento yakhe ngiqonda hayi man Thixo andikho ready ndimncinci mina ndifuna istrato ndifuna ukuthini uthi kuThixo ndiyakuva sifuna isistrato sakho thatha into zakho ungene kunye nazo estratweni bufuna lonto ngoba napha estratweni ngiyasebenza ndidlali ndiyafika phe estratweni ndifika ndithi qwa kwa phe estratweni khangele aba bantu benzana aba bantu ngicosho kwami ngikhawulezise aba bantu bashota ngantoni ndibancedise ndibaphilise ndikhawuleze ukuba ndiphume ngalamnyango bengene ngawo ndibusele utyola ndithi ncika ncinci uthi unontsikelelo molweni sisi awusemhle enkosi sithando ndizenza zonke ngoku and andifune umuntu ozawuthi gqizo nditshintsha ungaqanda kuphoxa kakubi uthi uB I love you mami your preaching or teaching is so relevant thank you honey asikho kwixesha loba ngoku masibe sijonga iBhayibhile kuphela masibuke bakwenzeka ntoni apha emhlabeni masibuke zikhiphane la mna ke ndiziphilile ezi zinto apha emhlabeni ndimncinci ndingaka utsabatha uncumile pha ndingaka kodwa ndiphilile into eninzi mina ndithe kwakhe kwakhala amaxhego grey hair igcwele umhloko zonke bantanda abantu abadala beqatyiwe bathe hey asazi thina sayithini lento asazi zange sawuyibona le mihlolo into zenzeka kulomntana engaka sibadala sibangaka thina sange siyibone lento xa abantu abadala bendingubani mina so ndiyeke ndiphile lento ndiyiphilayo because uThixo mna naye sine agreement yasebenza futhi lento yasebenza lento
Right, sithi scripture esavela ngalamini bendenzele ezibukwayo amagqwirha. Ithi, look, I have given you authority over all the power of the enemy, and you can walk among snakes and scorpions and crush them. Uthi uB, andisakuthandi enkosi sithandwa sam, ndikuthanda mna kuqala. Right. Ithi ke and you can walk among snakes and scorpions and crush them. Nothing will injure you. Utsho uLuke chapter 10 verse 19. Ndim lowo ngalamini ndaninyathela kwinto endingazaziyo. Zindibethile mfana mazindiyekanga. Qha ndakhumbula uThixo wayethe kaloku mna ndizawunyathela kuphezu kwazo ezi zinto. Ingathi ngama ngenyawo ndizinyathele izinto nizibona ndiyazinyathela. Uthi uB, oh man, uthi uZ, andikuva noba uthini ndibukele ubuhle qha. Hey, thank you Z, thank you sithandwa sam. Uthi uNontsikelelo, ewe into oyiphilayo noyiphetheyo yaziwa futhi iviwa nguwe. Amen. Ingathi ndingaphakama ndinyathele qha ndisenaxesha ndinyathele phezu kwezi scorpion ndingene phakathi kwezi nyoka. Ngalamini zazikhipha mfanam ndandiphakathi kwazo. Ndakhumbula esi scripture. uThixo akayithethi into ingenzeki, zazibhalwa nje izinto wayazi ba kuzawufika amalanga mntanam kwenzeke ezi zinto. Ngoku idinga le nto umuntu athi nca escriptureni sazi iscripture sakwenze buzawulwa ngazo. Ndandilwa ngesi scripture ngalamini ndathi niyaxoka nothi kum anizondenza nix, nindibethile ndiyavuma, but okusalayo andizofa mna, ndizawuphinda ndivuke ndibe semandleni. Ya esilandelayo iscripture sithi Psalm 121 chapter 121 verse 7 to 8. The Lord will keep you from all evil. He will watch over your life. The Lord will watch over coming and going, both now and forever. Wayekhona uThixo bafethu, wayekhona uB uyancuma pha ufaka iheart yakhe, siyakubona B. Ewe wayekhona uThixo kwezameko. Uthi uNontsikelelo yo yavuselela kwezinhliziyo zityumkileyo sisi enkosi. Amen Nontsikelelo. Ewe ndingenile ezintweni guys, ndithetha ngezinto ezigende, andinixelele iBhayibhile eqhamna, ndibethe eBhayibhileni, ndibethe kwezinto ezindehlelayo apha emhlabeni kaThixo. Ewe ndizonixela iBhayibhile eqhamna, ndiyayazi impilo ngoba ndiyiphilile ubutyobo apha emhlabeni, ndisabuphila kho ndibitheni. And ndisezabuphila nangxaki because ndiyazana nezinto mna kho ndisandothusayo mna xa kunamhlanje. Yile ndibuza uba igqwirha xa bendililo ngendithatha ibreak ndihlale phantsi because chaba ndikoyisile qha ukakaboni uba ubona udumo. Igqwirha lidumo uba likakaboni uba ngoku ndilohlule mna kahle kahle. Ithi esinye scripture apha Psalm 91 verse 4. Uthi, he will cover you with his feathers. He will shelter you with his wings. His faithful promises are your armor and protection. Uthi ubere yes. Uthi uzitsi. Uthi usabatha amen. Yes. Uthi ke lo Psalm. Uthi he will cover you with his feathers. He will shelter you with his wings. His faithful promises are your armor and protection. Ndithanda isiXhoseni xa ithi wakugubungela ngentsiba zakhe uzimele phansi kwamaphiko akhe. Ewe ibe seyithi ke ulikhakha uyingwele tshetshe inyaniso yakhe. Kutsho phana iziscripture zakaThixo. Sazini iscripture basithini kwenze ba xa zibuye emhlabeni kaThixo utsala iscripture sakho uthi sazibhalwa nje izinto kwakusaziwa kuzawufika lamalanga njena, ukhawuleze uthi nca ngescripture because xa usazi iscripture kuyahlaleka kwezo meko uhlale kuzo because kaloku bezibhalwa banesa scripture xa singazokwenzeka kuwe ezi zinto. Uthi umamabo amen. Yes amen. Sibhalelwa bani iscripture xa singazokwenzeka kuwe ezi zinto? Bongi amen. And I uthi ubongi amen. And again ezi zinto zibhaliwe nje, zibhalwe ngoba possible awunovela ubhale nje zasenzekile ezi zinto. Khona babekhe bayiphila esisiphithiphithi sale mpilo. Ngoku sikule generation i10 yethu ngoku funeka singene ezintweni, but xa ungena kwezi zinto ngena utsala iscripture sakho kwenze ba uzawuhlala ungagungqi uqonda ba ukhona wayebhalelwe, okhona wayekhe wangena kule nto, nami zawungena and ndizawuphuma ngoba ndihlele escriptureni. Yey andazi bani yandiva na, andikho sure bani yandiva. Yo uthi uIsaiah chapter 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Uthi omnye Isaiah 54 verse 17. No weapon formed against you, uthi uzi, kwaye intlungu zize kuthi mntasekhaya kodwa akukho okungadluliyo. Andinjalo kuyadlulwa kwezi zinto, ndidlule mna.
uthi umamabo yavakala sisi andikunjalo kuyadluleka bafethu ndidlule mina kwezi zinto. Ubongi uthi amen kuyadlulwa bafethu ndidlule kwezi zinto. Yile ndithi Thaba awuboni na uba ndikugqibile kahle and uzukhubuye this time ndiready ndithe ezami izixhobo zasezulwini ndiziphethe zonke ndiza kufaka umkhonto mntanam kuphele kuthi nyangawe. Ngikuthaba ndithetha nalo right now buya uze this time ndisemandleni ngoku andisekho mncinci mna ndimdala ngoku ndiready ndithe izixhobo zam zonke ezijonge phezulu ezinye ezijonge ezantsi ziready ukukhanda kwasani eze izocinga fanele uba izodlala undize nam ndidlali namagqirha namadimoni mna naba banejelasi yokunuka ndizaba phezu kwenu kulo nyaka ndidlali. Uthi uNontsikelelo ewe sisi ufunde izahluko uthandaze ukholwe kuye ufunde uthandaze ukholwe kuye unyamezele amen kuyanyanyezelwa kodwa kuyadlula futhi kuyadlula kwezinto. Awukwazi unyamezela kuba wazani neziscriptures zakho uzibambe uthi ncangazo because uzawulila every day but xa ufunda iscripture uzawuqonda zazikhe zakhipha kwapha kula Bible. Uthi uDr Bule iyavakala ityuwa emngqushweni bathandwa. Amen Dr Bule. Uthi ubongi creator ibuya ithi ke uthi ubhi love it mama sure baby ndiyazibona neheart zakho pha. Uthi ke ngoku uIsaiah yena 54 verse 17 no weapon formed against you shall prosper and every tongue which rises against you in judgment you shall condemn. This is the heritage of the servant of the Lord and their righteousness is from me declares the Lord. Amen. Niyavana declares the Lord. Wena Thaba ke ngoku usezopena la uzozama into zakho ezingacacanga la hello ndifikile ngoku bendikhe ndalibala kudlala endleleni kwafuneka mina noThixo sibe neagreement basounds njani xa kunje because kaloku kufanele babambe abantu bakaThixo macala. Uthi uzi amen mama ndiyazibona iheart ndiyazibona ngoku uThixo uthi kumbabambe macala because kunyekenyeke emhlabeni macala kunyekenyeke phakathi enkonzweni kunyekenyeke estratweni. Mna ke ndingena kuzo zonke ndiseza ndichazela uba enye into endiyibone nguThixo ebeyenza kule preparation time ixesha eli ndicinga fanele uba ziyandibetha ziyandinetha zasemhlabeni ndikhale guys kuphela amandla kanti uThixo ubhizi uyasebenza lo muntu uyasebenza uThixo usebenza ngam uyandipheka uThixo ukuze ndiqine namhlanje ndizoma apha phambi kwenu ndithi ndimbonile uThixo. Andithethi ngoThixo endingamaziyo mna ndimbonile uThixo ba ndihambile noThixo ayinje into zokudlala. So umuntu pha Ber uthi amen. Nontsikelelo uthi yo kubi umhlaba uguqukile yingako abantu bakaThixo funeka bevula amehlo akusafani nexesha lokuqala. Ndithe kwaba ngelinye kwenye i-recording yam ndathi hambani namaxesha sanucinga uba ngo-1950 apha ngo-1950 ngo-2025 uYesu zange wadilana lamaphara axaka abantu namhlanje aba banamadimoni amaphara bafakwa amadimoni bamabaqoqodisa abantu bakaThixo. UYesu engadili nezo zinto uthi uhlobo esiphila kulo kufuneka uzithembe ngoThixo wakho. Yes amen. Ubule uthi unguThixo onenceba engazange iphele. Amen Dr Bule. Yes, so liyaphela ke bantu benkosi ixesha uyabetha u12 ndiza kuyishiya kanjalo. So declares the Lord. Siyavala sithi amen. Mna ke ndiyahlaba ngomkhonto lo wasemazulwini ndizalivuthulula idimoni ndiyaphinda ndiyanikhumbuza amadimoni nani magqirha kuzawuhanjwa kulo nyaka kudlalwa la. Uthi uBerry mna I have no right hand today because moya ingcwele ivani izinto ezehlela abantu nami ngenayo i-right hand ndakhe ndaphansi ndaqhawulwa le esibhedlele kodwa ke ngokuba ndiyalazi ilwizi ndathi awusoze ndenze loo nto naThixo ucingi nangu uthi amen. uNontsikelelo uthi amen sis ndiyabuya bafethu ithani ndidrophe nibuye ningene ngoku siphinde siqhubeke uSabatha azawungena anichubele ubugqirha ke ngoku ayibubona yena ubongi uthi amen bafethu ndiyahamba ndiyabuya ngoku nijoyine nikhawulezise.